Туж сисьмемын ини липетэз, шиферез но ас кожаз васькылэ, куддыръя ми сое улласянь пушен донгиськом, медам со шуак усьы шуса, пиналъёс азбарысь, потому что милям уг бырылыло. Шифер пырге, интыен-интыен пасяськемын ни, коркалэн инъетэз но куашка, укноос кырыжтӥськемын. Шарканысь та корка 2017-тӥ арысен аварийной лыдъяське. Кышкытгес ик всё же дыр. Липет любой, коть куддыръя но, может, липет усёз шуса кышкано. Кышкыт понна, да, кышкано. Пиналъёс азбарысь уг бырыло бере, соос вылэ но, может, усёз но мар но шуса. Котькыӵе аръёс вал ини, корка туж кезьыт улэ вал но, сое со куспын ми гур но воштӥм ини, но коркан шунытгес всё же луиз. Со пал стороназ гур ӧз воштэ но, отын улыны но лэсянтэм кадь кезьыт. Ольга Маркова та коркан 14 ар улэ ини. Бускелез Марина Меньшикова ӧжытгес, 10 аръёс котыр. Ог вить ар талэсь азьло та юртэз Шарканысь мукет 10 коркаосын ӵош куашкан калэ вуэм юртъёсысь выльаз выжтон программае пыртӥзы. Улӥсьёслы валэктӥзы: выль квартира али улон инты быдӟа гинэ луоз, нош со 30 квадрат метр котыр. Соин Марина Меньшикова нырысь корка басьтӥз, бӧрысь лэсьтӥськон борды кутскиз. Ипотека басьтӥ, тани на перспективу, что басьто лучше частной, пичи гинэ, хоть сыӵе ик пичи корка мед луоз, но участокез мед луоз, азбаре потыны возможность мед луоз, мунчое пырыны возможность мед луоз шуса. Ми всё равно ведь деревняын улӥсьёс дышемынэсь мунчое ветлыны. Ваннаын пукыны ӧвӧл дышемын. Нош милемлы администрациын валэктӥзы: выль коркан улонниослэсь быдӟалазэс адямилэн мылкыдызъя лэсьтозы. Кинлы ке кулэ ке бадӟымгес площадь, со тыре милем коньдон. Ну, определяем по той же цене, кӧня со определить каремын региональной программаен, кӧня со квадрат кулэ, 10 ке 10, шуом, 20 ке 20, да. То есть со ми заказываем, тани милям инвестор ке пуктоз, солы ми заказываем со квартира, уже, скажем, не 30, грубо говоря, квадратных метров, а 50. Выль корка борды Шарканын вуоно арын кутскозы. Сое ӝутозы куашкан калэ вуэм юртъёсысь выжтон программая лэсьтон мукет юртъёс вӧзы. Вераны кулэ, та программае Шаркан сяна эшшо 24 ёросъёс пыризы. Со улсын выль юртъёсы выжыны быгатӥзы ни 6000-лэсь ятыр улосчиосмы. Нош али черодын сылӥсьёс корка туй шудозы 2023-тӥ арын. Азьвыл чаклам дыр 2025-тӥ ар вал. Валентина Русаева, Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Иворъёс».